E agenda di lider di fraccion di AVP hopi biaha ta ilustra e esfuersonan pa yega na un balanced budget. E tabata testigo ora cu ministernan a firma e protocol algun aña atras cu ta exigi pa ehecutivonan pa midi e plafon di nan gastonan pa logra un reduccion gradual pero consistente di deficit presupuestario. Siman pasa tabatin otro paso concreto riba e trayecto aki. E resultado di e maneho financiero ta dunando resultadonan segun plan. Despues di un reunion siman pasa cu minister di Finansa, Parlamento mester ta consciente di un desaroyo singular riba e trayecto di reduccion di e deficit presupuestario. Gobierno di Aruba a yega na reduci e deficit na e nivel cu e mester yega otro aña, of di fin di aña aki, ya el a yega aña pasa. For di 2013. Tin un cuadro financiero pa reduci e deficit, pa yega na e punto di balance budget y ora paga 30 aña di debe cu nos pais a acumula di un forma acelera. Pa logra esey, bo mester hiba un maneho financiero y un maneho economico. No obstante, e retonan inicial, ilustracion di e maneho ta logico cu un estimulo economico pa por genera e base pa cubri debenan. Asina e parlamentario ta repasa. Inverti y despues ahusta. Nos a scoge for di 2009 pa gradualmente yega na e punto aki. E refineria tabata sera, pero nos a bolbe habri. Ora e refineria bolbe sera, bo a wak den tur cifra cu tin un caida den e proceso di gradualmente yega na e punto. Tin hopi critica ariba e inversionnan grandi. Pero inversionnan grandi tabata necesario pa economia crece, ora economia crece, e pais ta haya mas entrada, y ora bo paga, bo debenan y reduci e deficit. E acercamento aki toch a laga espacio pa, principalmente den Parlamento, critica e caracter eventualmente irrealistico di presupuestonan. Ata nos awe, fin di 2015, nos a logra e punto cu nos lo mester yega na fin di 2016. E resultado financiero, di maneho financiero, ta produciendo exactamente loke nos a planea, loke nos a pronostica. E parlamentario ta reacciona riba un comentario politico den sentido cu ta danki na presion di Colegio di Supervision Financiero CFT cu por a boek e resultadonan aki y no ta debi na necesariamente un bon maneho financiero. Shonan, 2013 no tabatin CFT na Aruba. 2009, 2010, 2011, 2012, 2013 no tabatin CFT. Ora Hulanda a interveni innecesariamente, incorrectamente, ilegalmente, e unico cos cu nan a bisa den prome investigacion na 2014 tabata cu tin cu hinca mas placa di AZV y mas lihe posibel sana e fondo di pensioen, locual nos a haci den un aña. Hecho ta cu e trayecto pa logra un presupuesto di cero deficit ta exigi insistencia, pasenshi y apoyo di fraccion berde den Staten. Awe, manera planea, nos ta yegando e punto cu nos a planea for di cuminsamento. Kiermen no ta na danki na CFT. CFT no a haci ningun maneho. CFT no a propone nada otro cu tur loke nos a pone un banda pasobra nos a kere den nos maneho. Cu awe ta duna resultado y CFT ta confirma esey. Kiermen cu di ningun momento e por ta un forsa aheno na maneho di gobierno di Aruba. Na momento cu Hulanda interveni como un forsa aheno, ilegal, den asunto, el a daña en bes di drecha. Giovanni Muller, Noticia Anochi.